Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan. Kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Naimbag nga rabi tayo amin, kagayam, kang kakapsat, naimbag nga rabi Brother Armando. Amen. Naimbag nga rabi mo, Manang Bernard. Agyaman tayo manan, itang rabi, ayatin nga kakapsat, datay manan ito Ilocano broadcast, nga mawagan ti dalan ti kinasanto. Kaya agyaman tayo, ating araramid niya pugat, agtultuloy. Siyakmo ti makadwayo itang rabi, ti unag ti may sa oras, ni Brother Bernard, manipot pa ito'y paniki congregation. Kaya tuloy tayo kakapsat, kaya sapay nga tuloy tayo kaya mapantay-mampay, ti panagkararag tayo amin. Mami mga manakabalin amin, kaya tagyaman kami manan itang rabi, inikan na kami manan ti kundaway, nga makapag-broadcast manan iti Ilocano. Katagyaman kami sa pelakumati, pangantabay mo, babaan ti Santong Espiritu nga tulungan na kami itang rabi. Kanda kami kumati na sayaat, napigsa nga internet connection, nang runa dagiti gagayam kang kakapsat mi nga makadkadami itang rabi. Kata sapay la kuma nga iti ating programa ket malpas nga natagumpay Panginoon. Kata gyaman kami itang rabi kata amin kata panagdayaw ken sublime iti babaan ti nagan ni Apo mga Kristo. Amen. Amen. Okay. Naimbag nga rabi kaya tatangarod ka gagayam kang kakapsat ket ating programa to kaya aduti gagayem kang kakapsat tayo nga mangipattatalo dagiti greetings da ket mapantayo man nga ro dagiti panagkablao dagiti kakapsat tayo ni Sister Erlinda Otero o Yopenya ket nakadwa tayo itang rabi manipot pay jay Dagupan, Pangasinan. Ket kastamat ni Sister Rowena Arciaga Rivera naimbag nga rabi tayo ket isumat ti panagkablao na matay dayo ni Apo pinunana. Kastamat ni Brother Francisco Dato Castillejos. Nakadwa tayo itang rabi ket amen kunana.
Kata na yung pangarabi. Kat kastamat ni Brother Rodencio de los Reyes, manipod pa ni Paco Congregation. Na yung pangarabi ko na naman. Kat kastamat ni Sister Rose Gabriel, na yung pangarabi tayo, gagayam kung kakapsat. Kasta ti panagkablao na. Kat nakadua tayo matitang rabi ni Brother Jesus Dakkel Batalla Jr. na yung pangarabi kakapsat. Kat tagyaman tayo dagita. Kastamat ni Sister Mardel Javier. Men, nakakatuwa tayo itang rabi. Kan ni Brother Arnold Ramiscal Ordonio na imbag nga rabi tayo amin kakapsat. So ti agbuy-buya isuna, manipod pa ito'y balawang congregation. Kat sakbay ti panagtultuloy tayo kat awisan da kayo man, gagayam kang kakapsat nga itultuloy man nga suportahan da ito'y programa tayo, babaan iti panag-like, panag-follow, kan subscribe. Dahito nga programa tayo, Ilocano Broadcast. Kat sapay lako i-share tayo pa tapno adu pa iti makangeg, makapagbuya, kan makadanon iti sasao, makadanon ti sasao ni Apo kanyada. Kat dahito iti itaw dawat mi, kanyayo, gagayam kan kakabsa. Kat Brother Armando kat mapantayo man ti birthday greetings dagiti kakabsat tayo nga dumteng dagiti panakapas nga ida iti napalabas nga aldaw buyaan tayo man dagiti kakabsat tayo nga nadaan iti birthday na tinapalabas nga aldaw. Operator. Amen. Agyaman tayo dagita nga kakapsat tayo nga dimteng dagiti panakapas nga ida, panakayanak da, iti napalabas nga aldaw. Ket agyaman tayo tani Apo ti agtultuloy nga mga aywan kanyada. Ken tatangaron mo at Brother Armando ket mapantayo man met mabuya daytay highlights nga naangay ijay may ka-20 ket siyam nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios ijay Ibaan, Batangas. Pantayo man buyan iti balaygi nga naaramid ijay congregation ti Ibaan. Operator.
Yaman tayo dahil nga anibersaryo nga naarami di jay Baan Batangas ket I think pod nulaunay nga ni Apo ket tumultulong ijay ta naabot da jay ika-20 ket siya mga anibersaryo da ket tangarod ket ipasa tayo mamut ni Brother Armando ti floor kanya na brother. Amen. Amen. Salamat kini Apo Diyos. Tatangarabi ka kabsat. Anong Bernard? Kat siya mat ni kabsat yun ni Armando Kiray Jr. Manipod mo titi barang congregation. Salamat kini Apo. Nagkakadwa tayo manata ayatan nga kabsat. Tatangarabi. Webes ti Rabi. Salamat nakadwa ta kayo. Kan may ayatan nung naiti puso mi. Daan kayo dito ay programa. Ayatan nga gagayam kan kakabsat. Tagarod kat mapanday na kiti kablaaw. Nagiti kakabsat tayo. Dati digital platform tayo. Dawatak man kani kabsat tayo operator nga i-flash na kiti. Ayun tayo nga gayong kakabsat. Noralyn Ramos Miguel, na imbang ngarabi tayo amin kakabsat. Lana, amen. Salamat kani Apo. Gastamat ni Charles Adrian Listeria, na imbang ngarabi. Kung na, kabsat tayo. Magandang gabi, umabati sa Tagalog. Jay Samar. Larry Buyat, kadwa tayo matatang ngarabi, kabsat tayo. Sa may kabsat tayo binigno si Binoya, na imbang ngarabi kakabsat. Madaydayaw ti Diyos. Amen. Salamat kaniya po. Basta mo tingap sa tayo nga Jeffrey O. Burgos. Amen. Kuna na. Ni Nanay Elizabeth Dapon na imbag narabi yamin kakabsat. Maditayaw ni Apo Diyos. Kuna na. Amen. Salamat kaniya po. Kadwa tayo tatang arabi. Ayatan nga kakabsat. Basta mo tingap sa tayo nga Maximino Untong. Amen. Kuna na. Amen. Salamat kaniya po. Kadwa tayo kakabsat. Kasama ni Victor Gamboa. Magandang gabi mga kakabsat. Amen. Salamat kaniya po. Kakabsat tayo jay Ibaan Batangas mo. Kani kabsat nga Lorna Tigrano. Amen. Salamat kay Apo. Kadua tayo lagi nga ayatan nga kabsat nga mangipapay lagi nga napipintas nga mensahe ita comment section tayo. Manong Bernard. Kastamat uwisan na kayo ayatan nga kabsat nga i-like tayo, i-share. Tayo nabis na kayo ni Manong Bernardan kan haan lang iti Facebook adaan tayo kakabsat. Adamot iti YouTube may mabalin mo nga mabuya tayo dito nga raramit ni Apo dito YouTube. Dan mo ito na ayatan nga gagayam kan kakabsat. So no, antay nga subaybayan dito nga programa dito Facebook. Adaan mo ito dito YouTube kakabsat. Sama dagiti prayer request tayo. Dagiti naduma-duma nga Jesus tayo. When dagiti pa nagkukuyog nga pa nagkarkararag. Iti Lunes ti Rabi. But may pagpagkatay dagiti kakabsat tayo nga dati daw-dawatan ng kinaapo kanda tayo sa gubanitan ti pagpagida kan ti amin pa nga kararag para dagiti kakabsat tayo kan dagiti naadaan tatangal daw nga paspasama kabambanan kan paspasalamat kami matayatan nga kakabsat dagiti nagsisend ti stars para ti trabaho ni Apo diti Pilipinas dakkel nga banag data ayatan nga kakabsat nga ipadpadanon nyo itutulong nyo nga pinansyal para iti trabaho ni Apo. Dakilungan nga banag data, magtulong iti iglesia na, iti namin nga kasapulan, nagiti pambanag diti nagiti papatarimaan nga kapilya kan duma-dumapay, pambanag nga pagkapuanan. Salamat kina Apo, dati kat may isang pamuspusan, tapno may tayo, di panagayat tayo para kan di kakabsat tayo. Kung nadaan mo di Gcash number tayo, naka-flash dita screen tayo tatang arabi, ayatan nga gagayam. At mabalin tayo nga isang dita, nagititulong tayo para tagadi kakabsat tayo. Ito ay Pilipinas, para tagadi Kristiyano. Kung natatagarod nga arabi, kat mapadaran tayo, Manong Bernard, dayti muna nga sunata, kung kansyon, nga nailangitan tatang arabi. Itod na katatayo ni Mr. and Mrs. Gakayan, ti paulo na, dayti nga kansyon, kat ti ayat, nga dinak palubusan. Giti nga kakabsat tayo, mangidaton dahiting sunata, manipod pa di day libak, Sultan Kudara. I-play na natin iti operator tayo. Amen. Amor, alis tumungwa. Isinakanya dahil itinakyan na
Amen. Salamat ti nagpintas kami sa akin tayo nga na kansyon. Ti ayat na kung nanagarod. Kat hana tayo palubusan. No, hana tayo matpalubusan tayo nga ayat ti puso tayo. Kat adaan tayo latay ti imo ti Apo. Hingga tayo babasol, hingga na ito tayo kanya na ti amin tayo. Kat ni Apo yung tumulong ka tayo. Kapsat. Manong Bernard? Okay. Thank you, Brother Armando. Kat itangarod ko, mapantayo iti may katalo nga pasat, iti nga programa tayo. Kat mapantayo man, iti dagiti pakdar, iti aramid ti Apo. Kat into no Pebrero 16, ato nga taon, kat maaramid na ijay umunang nga Thanksgiving, ijay Iligan City, Lanao del Norte. Kay kararag tayo man da iti nga Thanksgiving kat ni Apo at isasaw na makadandanon tinaduma-duma nga pasat dito sa Pilipinas. Ket ikararagan tayo dito nga Thanksgiving ket adu pa ti tao nga makangeg ti kasasaw ni Apo. Ken kastamot dayjay mararamid nga panagkakadwa nga panagkararag iti Lunes iti Rabii oras ti alas 8 ket dagiti ang prayer meeting ket dati awawisen da kayo man nga makipagkadwa dahito nga prayer meeting tapno may ipadanon tayo dagiti prayer request tayo tano may kararagan ket ni Apo ti mangsungbat dagiti nga karkararag tayo ket nga aramin ni Apo ket agtultuloy ko man ken itangarabi ket Brother Armando man may sapay nga sunata kansyon ti mangkengeg tayo ay tinainlangitan nga kansyon nga ipaay kada tayo dagiti kakabsat tayo manipod ijay La Trinidad Congregation ket ti paulo na ket di ka maupay denggan tayo man ket operator mangeg tayo ati nga kansyon. Amen. Tibiyag dito'y lubong at patingga, saan na mabayag mapukaw da. Ngemidjay gloria ken piagag nanayon, madamdamay isunto ti pagtaingam. Di ka maupay, di ka agsanod, amok nga ragsak ti pagtungpalam, at tuloy ka ken Jesucristo. Tati gungunam agururay ken ka, no dagiti gagayem mo. Upayen ken bayan da ka, ngem ti Diyos ko na di kan tubayan, aywanan ka ingganat panungpalan. Di ka maupay, di ka agsanod, amok nga ragsak ti pagtungpalam, at tuloy ka ken Jesucristo. Tani gungunam agururay ken ka, ragsak ken ti panagserbin, ken tungpalem ti bilin ni Kristo. Taas idegen tiya ay na, nga mangala kadagiti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsanod, amok nga ragsak ti pagtungpalam, agtuloy ka ken Jesucristo. Tati gungunam agururay ken ka, di ka maupay, di ka agsanod, amok nga ragsak ti pagtungpalam, agtuloy ka ken Jesucristo.
Tati gungunam agur uray ken ka. Men, nagyaman tayo dahil tanga kansyon, ngayon pa dagiti kakapsat tayo, Manipuri La Trinidad Congregation. Kuna nakat di ka maupay. Kaya may isang mensahe nga ipagbagana no agserserbi tayo kiniapo, o nyaman tirigat, kan panlubok nga dumtang tibiyag tayo. Kuna nakat di kayo maupay. Ay di Amen. mensahe na kayo tanga kansyon. Kaya titangarod ka, tito tayo man ti may kaupat nga pasat, kini Brother Armando. Salamat Manong Bernard, tagarod kakabsat kabayatan na ti programa tayo tangarabi. Ket mapantayon iti panangawat kan panagdinig tayo ti sasaw ti Dios nga gagaputi nga santuan nga kasuratan. Ti usaran na ni Apo nga mangipadoyak-yak ti sasaw na tangarabi ket ni tanday nga kabsat nga Boyet Miguel manipod pa dito recuerdo ni Maisia. Manong Boyet. Amen. Nembag nga rabi tayo ay ating kakabsat kang gagayam ti naduma-duma nga pasat ti daytoy nga nasyon tayo nga Pilipinas. Stamot ti kabangi nga tao. Nagyaman tayo kinaapo, tatangabing tirabi. Iti intidmanan ni Apo nga gundawe kada tayo. Tapno ti kasta ket mapanday ti programa iti Apo ti tangatang iti Ilocano nga programa ni Apo. Tagyaman naman dagiti kakadwatay nga ko-anchor at tangabing terabi ni Brother Bernard ken ni Brother Armando nga nakadwati at tangabing terabi nga iso ti instrumento nga ramatin niya tapno may voice out dagiti kablaw dagiti kakabsat ti ginaduma do mga lugar. Ket tangarod nga biyang terabi kakabsat ket agadal tayo dagiti sasaw ni Apo tangabing terabi ket sapay lakoma ni Apo Dios ti tumulong mangiwan-wan ti tumunggal may sa kada tayo, tapno ti kasta. Ket iti Dios ito ti metkantay ti dayaw, itang abiyang terabi, ken may warnak dagiti pudno nga sasauna itang abiyang terabi. Ket itang abiyang terabi itong kapsat, ket agadal tayo ti sasaw ni Apo, ket ti usaran tayo tatang teksto, hindi pagadalan tayo biyang terabi, ket masarakan tayo ito'y Libro ni Mateo, Kapitulo 7, versikulo 21 hanggang 23. Kasi ti kung kunay ti nasantuan nga surat. Sana ati tunggal maysa nga agkungkuna kanyak apo-apo, sumurekto ti pagarian ti langit. Nudukit ti mga ramid ti pagayatan ni Ama ngadda sa dilangit. Adunto dagiti agkuna kanyak itay tangal daw apo-apo. Saan kami aya nga nangipad to, tinagan mo? Ket tinagan mo, pinarormi dagiti sa iro. Ket tinagan mo, nagaramid kami kadagiti ado nga datatlag. Ket siyak ipalgaak punto kadakwada. Uray kano kada kayo na di kayo amam mo. Umada kayo kanyak, da kayo nga agararamid iti dakas. Ket dumawat ti tulong ni Apo ti panagkararag tabing terabi. Apo Dios sa mami nga man nakabalin ti amin, nagyaman kami tatang oras pang kami na Apo ti may sa kapaset. Iti programa yu tabing terabi ti Ilocano broadcast ket dawatan mi Apo nga sikat ti tumulong ti tumunggal may sa kanyami. Iti teksto Apo nga kam nabasa nga isu ti pagbatayan mi ti kam panagadal ket dawatan mi Apo nga sikat ti mangipay. Iti lawag daytoy nga sasaom. Basta mo ti adi ko nyo Apo sikat ti magtitungkuan iti ilangita nga siri pati kasta ket may kasta nga nanay Apo dagiti rebo nga pagaytam. So nga mating ka panagtultuloy dawatan mi ti panarabay ti Espiritu Santo mo isto muna kada kami. Tinagan Apo mi Jesus iti dawat ken kararag mi. Amen. Iti paulo ti intay pagadalan tang biyang terabi at ti paulo na nga may nga saludsod. Anya ti umdas apod nung panagdaydayaw iti Apo. Ket iti teksto nga iti nabasa, ket kunana ito nga haan agkuna kanyak apo-apo, sumurekto ti pagarian ti langit, tudiket dagiti mga ramid ti pagayan ni Amak nga dati sa dilangit. Ket agyaman tayo kiniapot tang abing terabi ta
No imutektekan tayo DJ teksto nga iti nabasa. Adu dagiti tattao met nga addan ti panagdaydayaw iti daytoy nga lubong. Ket iti forma iti panagdaydayaw daket naduma-duma. Hanyag paparehas iti forma iti panagdayaw. Ket no utuben tayo iti forma iti panagdayaw da bagbagay iti nasantuan nga surat ket han nga nakayayo iti imatang iti Apo. Kay nangasawan hang nga pagaytan iti forma iti panagdaydayaw da iti imatang iti Apo. Apay, ngamin adu dagiti tawo nga agdaydayaw nga bagbaga ti Biblia nga iti biag daket addan met iti balod duno ti kasasad iti managbasol. Ta kami ni bagbagay ti nasantuan nga surat kas kuna ni Marcos basahan ti kakabsat iti Marcos city sa aging ganay ti chapter 7 verse 6 hanggang 7 kunana ket kinunana kadakwada naimbag ti panangipadto ni propeta Isaias. Iti may mapan kada kayo nga managing sisingpet. Kas iti naisurat daytoy nga umili dayawon nak dagiti bibigda ngem ti puso da adda iti adayo kanya. Ngem bareng-bareng iti panagdaydayaw da kanya. Isursuro da akas pagalagadan da dagiti bilbilin dagiti tattao. Isong makita ti kapsat nga nalawag nga nabasa tayo ditoy di padto ni propeta Isaias di Marcos nga adu dagiti klase ti panagdaydayaw. Ngem ti forma ti panagdaydayaw da kung kuna ti nasantuan nga kasuratan addaan ka dagiti bilbilin iti tao. Kay nangasawan iti forma ti panagdayaw da han nga iti Dios iti daydayawon da no kidi dagiti forma iti panagdayaw iti bilin iti tao. Ket nalawag ti nasantuan nga surat nga masapul lang nga may sa iti dayawon tayo. May sa iti Dios nga masapul nga rebengan tayo iti kanta iti rebeng nga dayaw iti panagbiag iti rabaw iti daga. Ket nakaladladingit launay nga iti may nga tao nga addaan iti basol ti biag na iti kasasad na ket nalawag nga bagbaga ti surat ijay 9:31 iti Juan nga hanga dingdinggen ni Apo. Di kita anyaman nga dawat na anyaman niya klase nga panagdayaw na iti Apo. Isukong ko natin na santuan niya kasuratan sakbay nga iti tao ket makapagdayaw nga pudno kun umdas ti panagdayaw na kini Apo adda ti umuna nga rebeng nga aramiden na iti panagbiag na. Kuna nga dijay Isaiah chapter 55 verse 7. Kasi kung kuna ti Biblia kuna nga ditoy managdagdakes bayan na kuma iti dalan na ken ti tao asaan na narinteg dagiti pampanunot na ket agsubli kuma ken ni Jehova ket iso kasyan nanto ken ti Dios tayo ta iso pakawanen nanto iti nawadwad. Isu nga ti masapol iti may nga tao sakben nga umdas iti pudno nga panagdayon na kini Apo ket masapol nga panawan na dayjay dalan na nga nakillo. Isu ko na nga 55:6 ket masapol nga iti may nga tao ket likudan na iti bagina. Subyanan na ni Apo iti panagbiag na. Agserbi kini Apo. Aji iti umuna nga masapol nga aramiden iti may nga tao. Tapno ti kasta aji panagdaydayaw na ket umdas kini Apo. Ket nalawag kinasantuan niya kasuratan nga iti Dios ket kunana iti mamakawan pakawanen nanto isuda iti nawadwad. Isu nga ti pamakawan ni Apo nawadwad. Isu nga iti may nga tao sakbay nga makaumdas iti panagdaydayaw na iti Apo ket masapul nga isuna ket maisina manipod iti kasasad nga managbasol. Yeah. Tangamin iti tao nagbasol isuna ti Dios nga wan patinggana. Ket awam mo ti sabali nga makapakawan iti basol na no ni Apo mo lang. Isu nga kuna nga ti Biblia ka natay ni Apo tayo Jesu Kristo, di ba?
Nailan sa Krus ti Kalbaryo, na paruptidara na. Tapno ko na ti asinuman na mamatiking kwa na, mapakawan kan madan iti biyag nga agnanayon. Kat kalpasan na dayta, aji may nga tao nga agbababawi, kung natin nasanton niya kasuratan, han na lang ikon-confess, han na lang ibagbaga. Nugidi ko na ito, masapul na jay pudno nga panaglikod iti basol. Yeah. Makita da jay talaga nga pudno nga biyag nga isuna kat taisinan iti kasasaad nga managbasol. Anya da jay, kung natin nasanton niya kasuratan, agbalin isunan nga baro nga parswa. Iso ko na may kadwa Corinto 5:17, kung na natin asesinuman nga daan ken Kristo Jesus isukat baro nga parswa. Aji daan na kinatao naglabas dan adtoy nagbalinda nga baro. Aji ti mapasamak gibiyag ti maysa nga tao. Ngano pudno nga isuna ket nagbabawi ti basol na pinakawan ni Apo ti panagbiag na awan duado di panunot na ken di puso na ket isuna ket nagbalinmot ken nga baro nga parswa. Kaya nga sound di baro nga parswa ditoy aji daan na kinatao. Aji galad na idi nga mayan nato iti pagaytan ni Apo, idi inawat na ni Apon, binalbaliwan ni Apo isuna. So ako na nangarod ni Apostol Pablo, di panatnik na kad, aji banag idi nga hangko kayat, iso ti mararamid ko. Kuna na di ay. Kat hanan nga syakti garamid no kida di baso nagtataan kanya. Kat kuna na ti panatnik na, aji banag idi nga kayat ko kunana hangko kayatan. Aji ti kay nga asawa, aji pa nagbabawi. Aji aramid idi nga kinakillo nga hanga umdas ti imatang ni Apo, kaputa inawat na ni Apo ti panagbiyanan, hanang kayatan. Isuna ket kunana toy, ket isunan makapagnan iti baro nga biag. Tangamin isuna ket binalbaliwan ni Apon. Makapagnan isuna iti baro nga biag. Aji daanan nga biag ket naglabas dan. Isuna magbagna isunan iti baro nga biag nga agturuneng iti pagarian iti Apo. Isu nga nalawag iti kakabsat nga ibagbaga ti nasanto nga kasuratan tapno umdas dayay panagdayday tayo kini Apo ket masapul nga iti maysa nga tao ket maysina manipud iti basol. Tangamin no hangka nga maysina iti basol ket daydayaw mo ni Apo ti panagbiag mo awan sirbina. Walang awang kwentana dahil nga panagdaydayaw. Kaslatay la lukluk ko ni tinamarswa, no kasi dito agbalin niya galad ti maysa nga tao. Yeah. Tako na tinasantuan niya kasuratan, hantay mabalin niya agserbi iti dua nga Diyos. Ayatan tayo di maysa. Hanya kas di kakabsat, kabusor tayo. Hanya kas di, no kiti maysa lang iti nanalay nga pagserbian tayo. Hantay mabalin niya agserbi iti basol, hantay mabalin niya agserbi iti nalintag. Minsan nakaladladingit kada iti adan iti naduma-duma ang klase nga panagdaydayaw, iti dayto nga lubong, ket handa masarakan da pudno nga panagdaydayaw. Ngamin, kunana di na basa dito tay, iti sursurutan da dagiti bilbilin dagiti tattao, hanga dagiti bilbilin ti Dios. Kuna tinasanto nga surat, iti bilin ti Apo hanga nadagsan. Kunana di 1 John 5:3, daytoy iti ayat ti Dios nga tungpalan tayo dagiti bilbilin na tatibilin ti Dios hangin nadagsan. Isu kano aji may nga tao ket naisinan manibut iti basol, makapag naisunan iti baro nga biag, aji bilin ni Apo nalakanan nga surutan ti panagbiag na. Takamin kakabsat, iti panagbiag iti rabaw iti daga, at iti preparasyon tapno ti kasta, aji ingkari ni Apo nga pagtungpalan dagiti tao nga kaya damot nga papanan, ket diti rabaw ti daga, aday ti preparasyon. Isu nga ti panagdayaw kini Apo ket umdas nga makay-ayo king kuana. Adu ti tawo kaya damot mapandigi langit Amin nga tao damagam no kay dati mapandigi langit. Isu nga rod nga agdaydayaw kami, isu nga rod nga agsamsamba kami, isu nga rod nga mapang kami ti kapilya. Kunada ti rasunda ta no matay kami ket bareng laeng makapang kami tumudi langit. Kunada. Ngem kakabsat nakaladladingit no maminsan tadagi porma iti panagdayaw da ket hanga mayan nato iti pagaytan iti Apo. Ket kunana pa ditoy dagiti pudno agdaydayaw iti Apo, kunana tinasanto niya surat iti John chapter 4
verse 24, kasi iti kukunan dito, Juan chapter 4, verse 24, kunan na, agdaydayaw kayo iti di kay ammo. Agdaydayaw kami iti ammumi. Kaya sa agdaydayaw kami iti ammumi, kunan na. Tati panakaisalakan aggapu kadagiti Hudyo. Ngem ti oras umay ket addan itan dagiti pudno ngagdaydayaw. Agdayaw da danto iti Ama iti Espiritu ken ti kinapudno. Tani Ama sapulon na dagiti kakasta ngagdaydayaw king kuana. Ya? Kaya nga samon, ang inaduma mga tattao, agdaydayaw da ti didam mo. Ngam dagiti pudno agdaydayaw ni Apo kunana, agdaydayaw da kadagiti ammuda. Tangamin kunana toy, tati Ama, kunana, tati Ama, ti Espiritu, kunti kinapudno, tani Ama, sapulon na dagiti kakasta nga agdaydayaw king kuana. Tati Dios may nga Espiritu, ket dagiti agdaydayaw king kuana, masapul nga agdaydayaw da ti Espiritu ken ti kinapudno. So nga naglawag kapsat, nga dagiti pudno agdaydayaw ken ni Apo, ket masapul da nga agdaydayaw iti Espiritu ken ti kinapudno. Isu nga makita ti kapsat nga iti panagdaydayaw ken ni Apo Dios na espiritualan, Espiritu ken ti kinapudno. Tati Dios ket Espiritu ken kinapudno. Isu nga ti masapul met ngagdayaw ken kuana, dagiti addaan iti pudno nga Espiritu iti kinapudno. Dagiti pudno nga nabalbaliwan iti kasasaada ken ni Apo. So agyaman tayo ken ni Apo Dios nga dagiti umdas nga panagdaydayaw ken ni Apo. Nakaladladingit no maminsan nga dagiti tao ket nayoowan da. Handa masarakan da di pudno nga panagdayaw. Nga magyaman tayo ken ni Apo Dios ta adumad dagiti agbirbiro nga kaskunan ni Apo. Adami dagiti nayoowan nga karniro ni Apo iti sabali nga pagharapan. Nga man niya tibilin mat ni Apo kung kuana di Apokalipsis kunana masapul da nga rumuar tapno ti kasta ket handa nga maakaran iti dakes nga kasasaan. Tapno ti kasta ket makapagdaydayaw da ken ni Apo Dios nga kinapudno. Makapagdaydayaw da ken ni Apo Dios nga nasimpa. So agyaman tayo ken ni Apo Dios nga kunana nga rod ni Apo DJ nasanton niya surat, masapul nga dayawon tayo ni Apo iti kinapintas iti biag nga kinasanto. So kung na may makikita tayo no ka DJ chapel, DJ sangwanan ti kapilya, worship the Lord in the beauty of holiness. Isu nga masapul nga iti Dios dayawon tayo suna iti kinapintas iti kinasanto. Isu ko na natin nalawag kinasanda surat kin nabasa nga dagiti agdaydayaw ken ni Apo isu ta dagiti agdaydayaw iti Espiritu ken ti kinapudno. So nga agyaman tayo ken ni Apo Dios nga adda dagiti sasauna nga may ibkas mangmangagan tayo tapno ti kasta ket hantayo mayawan ti pinagbiag tayo. Adda dagiti pudno daga nga mangyad adal iti sasaon ni Apo tapno ti kasta dagiti hampay nga pudno nga nakasarak iti pudno nga panagdayaw ket makasarak da kuma. So nga ayaton nga kakabsat ken gagayem nga hampay nga nakabigbig kini Apo iti Dios. Ayat na tayo handa tayo kayat nga mapukaw no kidi agturong tayo ken kuana kuma iti pudno nga panagdaydayaw ken kuana. Ket agyaman tayo kini Apo Dios dagiti kakabsat nga nakatakno, nakasurot, na nakakita iti pudno nga panagdaydayaw ken ni Apo. Ket kuna na pwede ditoy nga ibagbagay ti nasanto niya surat nga iti Dios ket nagparang iti daytoy nga dakkel nga panakaisalakan. Nga isu ti bagi sursuro nga kuna nitoy nga iti nga rod basahan ti ditoy chapter 2 iti Titus kuna na
Ket kuna ta nagparang ti parabor ti Dios amang yeg ti pannakaisalakanan kadagiti isu amin at tattao. Nga isursuro tayo ano pagtalawan tayo iti saan nya kinasingpet ken dagiti tartarigagay anay lubungan. Agbiag tayo kuma asi paparbeng ken sililinteg ken sisingpet ito'y lubong nga agdama. So nga dagiti pudno agdaydayaw kini Apo Dios daytoy ti biagda. Kabsat. May parparangarang iti biagda kay bagbagati na sa nga surat nga nya kunana toy agbiag tay kuma nga si paparbeng sililinteg ken sisingpet ito'y lubong nga agdama. So nga daytoy ti klase kalidad iti maysa nga tao nga pudno agdaydayaw kini Apo. Agbibiyag isuna nga si paparbeng sililinteg ito'y lubong nga agdama. Tama iti panagbiag iti lubong agdama dahil iti masapol nga makita iti biag kadagiti pudno nga daydayaw kini Apo. Isu ako nangarod ni Apo Dios ket dagiti pudno agsirsirbi ken kuana kunana ka anya iti pagilasinan kunana ka makita yun to kadakwada kadagiti bungbunga da. Isu ko dagiti tao nga nalinteg nagdaydayaw kini Apo ti espiritu kung kinapudno sigurado nga iti bunga da nalinteg ken pudno. Ngem dagiti tattao nga nayawan nga handa mo ti dalan ti kinapudno ti panagdayaw sigurado ka kabsat. Iti agman manipisto nga biag kadakwada ay biag nga mayan nato iti pagaytan iti Apo. So nga nagparang ti dakkel nga parabor iti Apo. Iti biag kadagiti isu amin nga imawat kini Apo. Nagsirsirbiking ko na itang agdama. Ket iti biag da daytoy makitkita. Yeah. So nga kuna nangarod ni Apo ket dagiti pudno nga agdaydayaw kini Apo, dagiti pudno nga nakabigbig kini Apo, isuda iti asin ken silaw diti lubong. Yeah. Isuda ti asin ken silaw diti lubong. Kay nakasaw ni isuda ti asin ken silaw ti lubong, agi biag da mabuybuya dadi kinapudno, makitkita di kinapudno. Kas dadi imbati ni Apo tayo Jesucristo nga ulidan, idinaglasag isuna. Iti rabaw iti daga. Nang tit isuna iti ulidan nga masapol nga rebeng tayo nga pagnaan nga pagtuladan. Iti panagbiag tayo akas maysa apudno nga agdaydayaw iti Apo. Kaya tagyaman tayo kini Apo Dios nga dayti ti masapol nga maaramid iti biag. So nga kakabsat pilitin pilitin tayo nga magna nga nananay iti dalan nga nailet. Tanalawa iti dalan nagturong ti panakadadael. Ket adu dagiti magmagna iti daydi nga banag. Ngem kuna tinasanggan niya kasurat, basit lag dagiti makasurot iti dalan nga nailet nagturong iti pagarian ni Apo. Ket dagiti sino dagiti laang pudno agdaydayaw kini Apo. Anya pa iti makita tayo iti kabsat. Ket kuna na pa ditoy iti pudno nga panagdaydayaw kini Apo, pratoy, ket addanto ti agururay nga supapak na. Yan. Addanto ti agururay nga supapak. Amoy kabsat na jay supapak nga agururay kadagiti pudno nga daydayaw kini Apo. Ket hanga may padis iti biag iti rabaw iti daga. Aji nga supapak. Ket kunana dijay Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hanggang 3 kastiti kunana. Saan ko mga pulkok ti puso yo? Mamati kayo ti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ijabalay ni Ama addado nga pagyanan. No kumano saan akas kinunak kada kayo, tainak isaganan kayo iti pagyanan. Ket no inak kumaket may isaganan kayo to, ipagyanan, umayak tumanen. Ket ikuyog kayo to kanyak, metlaeng. Tapno adino ti ayang ko, ada kay met kuma. So ang kapsat, nagpintas na jay ko, ajay supapak nga ipapaina Apo. Igibayar ka biag. So kung nanahang kumagpulkok, iti puso yo. Kuna ni Apo. Ta, adda ti balay nga insagana na.
kadagiti pudno nga agserserbi king kuana. Ya? Takunan ni Apo, no adin no kumati ayang ko, adda jay kay kumot kuma. Aji kansyon nga nagtitay jay kansyon ti kakabsat di jay Sultan Kudarat. Kuna jay ke iji mo kuna natin adati lugar nga pagyanan kadagiti agtulnog king kuana. Ya? Agpaysumat kakabsat. Ya? Dagiti pudno agdaydayo kin Apo adda gururay king kuada nga supapak kalpasan ti dayti nga biag. Adda ti gururay nga supapak. Ket daydi nga supapak ket kayat tayo man ken saan dagiti amin nga nagtungpal king kuana ken pudno nga nagdaydayaw king kuana magunudan da daydi nga ingkari ni Apo nga bayir nga biag nga insagana ni Apo tayo. So nga agyaman tayo kini Apo Dios nga iti Dios ket nagimbag handa nga impaidam kanya tayo daydi pudno nga panagdayaw king kuana. Handa impaidam kanya tayo daydi pudno nga lawag nga nakita tayo tinasanto nga surat. Addaan dagiti inaramat ni Apo kas may nga instrumento nga may di balay tayo. Tapno ti kasta ket maamuan tayo malukatan di puso kun kapanunutan tayo tapno ti kasta makita tayo di pudno nga panagdaydayaw kini Apo. Tangamin na minsan tamo tayo di panagdaydayaw tayo di kiso tamo tayo nga pudno, di ba? Oh. Ajay kunada ket ajay nabangunan tayo nga pamati. Tamo tayo din ket ajay ti kusto. Isu kano minsan no ano niya dagiti makikita tayo nga aramidin tayo matitay. Di ba kapsat? Oh. Ngem may sa tayo matgayong nga nalilaw. Ket nakita tayo nga hanga na ipaidam kanya di pudno nga pagaytan ti Apo iti panagdaydayo king kuana. So nga kuna nga di text ito yung nabasahan nga kuna kanya Apo ket sumrekto di pagaytan pagarian ti langit. No kiti amin agtungtungpal iti pagaytan ni Amak nga dati sa dilangit. So agyaman tayo kini Apo Dios nga dati pagaytan ni Apo nga masapul nga tungpalan tayo iti lubong. Iti lubong nga pagnanadan tayo. Ket kalpasan dayjay nga panagtungpal tayo, panagdayaw tayo kini Apo, panangsurot tayo dagiti pagaytan na, ket kalpasan na kakabsat, adi karon binasa ket tayo nga verse text tayo diyan, adday ti supapak nga gururay. Kadagiti isu amin nga tattao nga nagtulnog ken simurot iti pagaytan iti Apo Dios. Kaskura ni Apostol Pablo, di ba? Natungpal na iti taray na, di ba? Naturpos ko ti taray ko, kuna na. Ket ita na gururay kanya, iti balangat iti Dios nga inkarina. Ket saan lang kanya, kuno kiti dagiti isu amin nga gayayat, iti panagparang na. So nga, agyaman tayo kini Apo Dios, nga sapay la kuma, ni Apo Dios ti tumulong kada tayo. Dagiti gagayem kakabsat nga hampay nga nakasarak iti pudno nga panagdayaw kini Apo Dios, hampay nga umdas tadi panagdaydayo da kini Apo ket biruken tayo kakabsat. Takunan ni Apo Dios iti agbirbirok makasarak, iti agtok-tok-tok may lokatan, iti dumawdawat ket maikkan. Ket dawat na kini Apo masarakan tayo iti pudno nga panagdayaw. Dagiti hampay nga naisalakan sukimaten tayo iti bagbagi tayo. Ket ni Apo Dios kumati aklunon tayo tapno ti kasta di panagdaydayo tayo kini Apo ket umdas king kuana. Ket tayo meten nga nakasarak iti pudno nga panagdaydayo kini Apo Dios ket agtultuloy tayo. Turpusen tayo ti taray tayo aging gana tungpal biag. Tapno ti kasta may kari tayo dayjay kari ni Apo Dios ngem karina nga pagtungpalan kadagiti isu amin nga agay ayat king kuana. So nga tatangabing terabi, agyaman tayo kini Apo Dios ti daytoy nga sangkabasit nga sarita na tabing terabi anya ti umdas a panagdaydayaw iti Apo. Ket sapay la kumata iti Dios ket isu ti nangipay kanya tayo iti lawag iti puso ken kapanunutan tayo dagiti agdingding nga hampay ka nakaamugin ni Apo. Ket dumteng ti panawen ket sapay la kumata ni Apo Dios met ti masarakan dati panagbiagda
ket aji panagdayo to kinapo ket umdas para king kuana. So salamat kinapo tabing terabi dagiti sasauna ket amok nga ni Apo Dios ti timulong nangaluwat kanya tayo nga dagiti sasauna ket nagbali niya karit tumunggal man sa kanya ti magsirsirbi king kuana. Ket dumating ti panahon ni Apo Dios ket ajing kari na kanya tayo nga biag ni nayon ket agkakadwa tayo ti jay. Ket tangar nga bintirabin ket ito tayo nga dagiti Anchor tatang nga bintirabi iti deti nga platform. Amen. Salamat kina po Diyos kada ita nga nagpintas unay nga mensahe. Tang Rabi ay nga kapsat. Ay nasar na ni Manong Boyet. Manibot pa di ay recuerdo na ba siya. No may parangarang na iti naimbagunay nga sa ti Diyos. Iti ebanghelyo iti Apo. Salamat kin kuana na nasarakan tayo iti pudno. Kan dayto iti umdas nga panagdaydayaw pudno kaniya. Dagiti sasarakan na. Datoy tayo tata kabarbaro nga tulag iti isigon iti nasuntan nga kasuratan. Iso nga ngayon nga kakabsat. Niapog tumuktok-tok iti puso ti maysa kan maysa kadat tayo. Nga lalo dagiti kakabsat tayo dagiti tayo nga nagdungag at Rabi. At niapog kuma iti lukatan tayo. Iti panagbibiyag tayo, iti puspuso tayo. Tapno madaan tayo iti pudno nga panagpagpag na, panagdaydayaw iti Apo. Manong Bernard? Thank you, Brother Armando. Kaya pudno launa nga kasapulan nga ron nga madaan tayo ti pudno nga panagdaydayaw. Iti kayat ni Apo. Tapno makadanon tayo ijay pagarian na. Kaya tatangarod, mapantay nga ron ti panaglipas. Kaya gagayam kung kakapsat ka sa pila kuma. Awisan da kayo manan iti sumaruno nga Webes kadating may sa oras unog ti may sa oras daan ti Ilocano broadcast. Brother Armando? Tagarot kararag tayo ay nga kakabsat. Mami nga man nakabalin amin na po. Salamat kayo iti manan nga Rabi. Hindi pa nagbalay dagiti sasaw at Rabi Apo. Salamat ng pinangusar mo. Dagiti kabsat mi nga nangipadayakyak dagiti pagayatam dagiti sasaw at Rabi. Kaan kuma nga nadingig milang dagiti nga mambanag nuti ket garamid dagiti nga saom dagiti nga pagayatam ti puso ti maysa kan maysa at bibuya ken nagdingig tat Rabi. Siya ko matutulong kaditi nga programa tuloy-tuloy nga daan dagiti ay iabam dagiti tawo Apo sikat ti tumuktok ti puso kabaan ti Espiritu Santo ti maysa kan maysa pagarup dito nga adal iti pudno nga ebanghelyo. Siya may tumulong Apo kada kami dagiti nga bambanag ken nga tuloy-tuloy balbalay dagiti nga programa ken addaan dagiti kakabsat dagiti kagayem magdengeg nga umawat ken may kami ti sirib ken amin nga kasapulan tapno maalami dagiti nga pambanag nga espiritualan mabendisyonan kami amami nga manang namin. At ang Rabi garot ti panagsisinami Apo sige ko may tumulong ti maysa kan maysa hindi panaginalami at ganan tono sumaruno manan nga programa ken ti aldaw ti kinipigatan ti pigat ket kan na kami kumay ti barong abiyag ken ti pigsa ken salamat dagiti nga pambanag nga naangay o naara matatang Rabi. Iti nga pambanag ikarkararag kami pasalamat mi unay iti nindaklan kana sa mitunay nga nagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Amen. Good evening po sa lahat. Naimbang Rabi. Amen. Salamat mat kini diti pwede tayo kini Angeline Joy. Inasal niya ang Rabi. Amen. Barang na imbag nga Rabi kakabsat manang Boyet manang Bernard intero sumarunon tumanan na itong kakabsat. Salamat kaniya po. Dayo ti Diyos. God bless everyone. Thank you. Mr. Angeline, Brother Armando, Brother Bernard. Good night.